Ewe Mergon Moses. Moses everat mi fokun iriset adeot pankidinub irarwe a fokun toge iga ejeri. Ajak mojen ebe ekegigi sabarwe a fokun bandoge. Ajak sari arebe fifie saban kewe migidinu. Pan fefirarwe a bantoge. Asari arebe jekeken ngeri kerun baba. Puin ewe gukun a bantoge. So okoguru feni edun pejen kewe. Esior even sebirit usun artoge Moses. Neve even king ewe yawose sanovia. Even mi fokun neberevengau. Ewe king aureiron kewe zorangang. Au poduralong medicine ekoyat mekran obutiu lanewe janububu. Ewe fefin afarobadzirarurwe aure. Ap! Ewe sam aira. Sisop tongani mut ngani yemen. E poduralong neuje lanewe janububu. Fefirarwe aure. Sisap togeri mut ngerir. Puirawa gukun auzigiva guran abasa. Ap! Ewe irerap aure. Sibore obara roze. Ngeboses esapsari areboboro norusere ren. Aja kekezi. Fefirarwe Miriam afokunu wokusidi nerewe kinke wazarangang. Iga rarorong. Moses farfarajak. Aureli norosong irijak. Nge afen no wamagadare kezi. Fefirarwe aure. O wabede sibore ferri. Ewe irerap aure. Sibore ferri basigit ferdero sebirit. Iwe si aigerong non. Iwe si awabara neiro wo nebegiro zorububu. Iwe raferio gukun basigit. Rapaza non mergun. Puersapni tirongorik. Irarwe ayewa bindu bibodede awarong norowa. Murin aikira diwose swaro bindu. Sorodan mutirjak ne so sorsit adun puin Mosesewe esawo boyade. Irarwe meberiam raigiwa igabasigit Moses mainom non. Iwe raigi ngerio zorububu. Rabasedik ewe basigit waro korik. Kewowo meitam noro korik raepedi ewa arebwe pasafajaro. Irarwe arigidoro beriam arebwe negeri met ebure fis. O ariwin nogeri werwe peboyode ngeri got arebodi turu rawe. Dirakar abujikar meibaregis padabat peben ewa seboy noro korik. Ewa arubarup menoro korik. Moses asari nefidi moguduguduro korik iwe awutir anudro. Miriam metsiwen op nero badawen urukun ewajarububu. Ajak nennegeri med eborefis. Nga rorong ebera borido. Oh, roun kiga fobun meron ke ozaragang rafeto rebore dudu nore jarububu. Nebinewe ebufen kurewa. Ebufen odurarong eberuga noro jarububu. Non kiga fobun arap ngeri okorik. Iwe audero ebegiro jarububu. Iwe aidiri ewagukunwa. Nebinewe auriron ke ozaragang. Feino wadoreran kukun basigit. Non kiyo fobun asugi oporiro basigit aure. Mawit medotun eivorgon wawajen uborori. Miriam asedo adudigario fobun iwe aesiri. Ubo feino korieven ebo wisen tuburu meobugoruk eweborgon. O fobun aperweri ewer. Kobo feino korado even ebo tuburu gerie neye. Miriam abantu disefen ngeri fobun. Iwe awutir sero geri werewe non ugugun mutirin. Mama, eto. Norewe kigewe agura boses. Ewo jen ebo wisentu turu geri. Nebinewe afokun sari rojewe. Esewo jen ngeri erebere bufokuro durarong noro jarububu. Ewe irerap meberiam rawutir segeri ewo jarububu. Non king ewe fobun mitsuenjak ukuda igewe. Mikawat ewe mergon. Edewe ajoke keji buaru kusidi ewe fobun. Ewe fobun aureri ewe fefin. Kobo egie borgon, kobo wisen tuburu ngeriye. Nge ubori wirigoro. Iwe ire Moses ewe aidi obun. Iwe aigi ewe borgon. Ewe borgon Moses aidi eda bun. Norewe ki ewe fobun aureri ewe irerap.
kobaturu eibarugon toriare boatede. Iren Moses ewe aegi nebinewe baba are boeri wirororowe geriwerewe. Iwe ye nebinewe esebantiwe nuorare boy aboro seferi ewe barugon. Miriam afokun baba abadawet ngeken Moses adatagir aban baba. Sabarawe mebuin rajak widir. Puirewe modedi nge ekeribe. Iwe nubwen me tot meri siragira mwero me noriwerewe ra fadabasuk o rogabwen nira ewe berugon Moses. Sabarawe irarewe Miriam mebuin ewe gukun. Iwe ewe sam a yatek. Kiri songani kot renom tutumunu ewe merikon Moses.